Jotana no chanja kaham takuk bukuk nor jotana saiman khana sini titi edisi elaka no khobui nagar panchayat khlainani bagui state government ni bukhakte je chaitogui tongmani omono rugui o je chaitogui tongmani edisi elaka no khosurnani bagui je samung tabuk tanjagui tongo omono kasulainani bagui khana Bisramganjo lama kasumani choba ungnai o choba chini jottoni bagai sudu Bisramganjoni lukuroni bagai ya chini Tiprasaroni bagai chini Thinangni bagai chini existence ni bagai chini busa busuroni Thinang kahamni bagai tai abuni bagai no ang sanani nayo o chobao sum jottono man nokhornai angbo khanan nokhornai norbo phaidi Bisramganjo simiya jotto amsayono 드륵드륵 하ye sini hano sebidoka agiwo edisi kebangma amsaino general khajaka chompongnogar edisi ara tongmani general khajamun ndro muito to tongkhang saimia tini sabrumni kolasara thalik pisano edisi ara tongmani general khajamani norong muito to tongkhang saimia onte hai kebangma ambasaro kebangma edisi ara tongmani general khabeja tabo Bisramganjo ba edisi elaka tongmani general khaijaka tabo kai tebo Tiprasar kami tebo edisi elaka na harei nagar panchayat khaiye general area khlainan bagai tabo chaitok jagai tongo omona kasnani bagai jottono nokhona nangnai choba chini thang tongnani bagai chini hani bagai o choba phaidi jottono seng baksaka nokhalainai khorang tisanai kasulainai langma tongsa chini manthani bagai chini existence ni bagai sing maka sulainai soban rok jotton nokhoti omonani koimung jotton no hambai khulumka